baba wethu babumathwi ndate kona ndate mathi wayishumayela nje ubabumathwi ufunda oka iBhayibheli ndate unashumayela ndate mathi haba na bibili sizawungena kule nkonzo ke bobaba nabomama yesidlo ndate kudakela sebese kuyeno ondakele bomeya selando ngiyambonga uNkulunkulu ophilayo wabaprofeti ndate kuyamulebwa ukuthi maphila ngabaprofita obaba nabomama ngiyafisa bafowethu nodadewethu buyelani enkosini ndate okondakele bomeya ndate uyalakakaba nabezo oka ndate kutelana moreneni ake ngithandaza uNkulunkulu ophilayo lona ka-Abrahamu uNkulunkulu ka-Isaka okandadakela rapele mutima aphila kuyena wa Abrahama mutima wa Isaka ngiyeke ukuthandaza abantu ngithandaza uNkulunkulu okandadakele sewurapela batho okandadakele rapele mutima uNkulunkulu usebenza ngomuntu lokho mutima usebenza kamuntu uNkulunkulu usebenza ngezandla zomuntu lokho mutima usebenza kamatsoho amuntu njengoba nizwa iBhayibheli lisithi uNkulunkulu wenza imisebenzi ebabazekayo ngezandla zompostoli lolo kwalukabebelelere mutima uyekamisebenzi ebabatsehanga matsoho amupostola kepha umpostola kayena uNkulunkulu mpaka mupostola siyena mutimo uNkulunkulu osebenzayo okandadake mutimo yasebenzanga yena ongelelanga nesiphambanweni okandake sapapa lombondakele zonke bomene izinto ziyatholakala okandade zonke zinto ziyafumaneka igama leli likaJesu linamandla loko bitsolela labona na Jesu lena namandla lidala okungekho kubekhona okandadele bofa osikomeleni nongatholi lutho uyathola nasafumaneki letho uyafumana uyena uyabuya bafowethu nginibamzalela impilo niphile uyafuta bana besola langaletsa bophelo lephile asho njalo uDavide wathi awubheke kuhle kumnandi uma sihlangene kunjengamafutha asho kalo Davida ngezo uta ukopana utolo kakole ethewani tekuntsaroni sithandazelile bobaba nabomama abobaba bafundelisi lokakapele kontatele bomme kontate babalele umbolo lasalalo kunibona bafowethu nodadewethu nabosisi nabobhuti ngiyabona tokolebona nesayiseli bomme kontate bawusili bakutontate uyalebuwa uNkulunkulu anenzele konke nicelayo